uJulius Malema ugaleleke inkundleni ephelekwe zinkokheli ze-EFF benqula kambe ilungu lepalamente uGqirha Mbuyiseni Ndlozi. Esisibini sithi bekusoloko silungele uqala netyala, kodwa ke iNPA iqhubela phambili nokwenza amatiletile okulibazisa elityala kuba linempembelelo yezopolitiko. Osebenzela bomkhosi baseGauteng umuleleki Maphisa unike ubungqina bokokuba uMalema noNdlozi badudula uFender ngethuba benquzulana kungcwatywa ngasekhoyo umama uWinnie Madikizela-Mandela ngo-2018. Kodwa ke uMalema uthi nokutyala lokubetha linawuthatha ixesha elide kangaka. How can a common assault take 4 years? Even a person who's taken to jail for 4 years is already out of jail. Who left? Who right? uMalema uthi sebekulungele kobana maliqosheliswe elityala, kanti namagqwetha azamile kobana mawale kulento obalimiswe elityala ngelithi abezombuso bazalele endle ukuza namangqina anobungqina obuthe vetshe. Malema ke ulume indlebe thinda singamajelo endaba ngelithi uza kuza ngaphambili kwakule nkundla obana malicinywe elityala. Ndinguabongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.